Kebaktin enda lit i bas gelar Dibata Bapa si ngaturken kerina paksa-paksa, i bas gelar AnakNa Yesus Kristus si tetap keleng ate man doni enda, ras i bas gelar Kesah Si Badia si numpak-numpak kegeluhen manusia. Perkuah ate Dibata Bapa ras AnakNa Yesus Kristus ras kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Ngaloi Yesus, "O nande, labo man aturkenndu kai si man bahanenKu. PaksangKu lenga seh." Sipuji Dibata guna ngaloi kata enda. Seh me kita guna ngoge Kata Dibata bagin si pena, si nibuat i bas 2 Petrus pindo 3 ayat 8 seh 9. Iogeken kami. Tapi, o teman-temanku si kukelengi, ola kam lupa sisada enda. I bas Tuhan sada wari bali kap ras 1000 tahun, janah 1000 tahun bali ras sada wari. Tuhan la kap melet ngelakoken kai si enggo ipadankenNa, bagi lit ka kalak si erpengakapen bage. Tapi sabar Ia nandangi kam, sebab la ateNa sekalak pe ikernepken, tapi gelah kerina min jera i bas dosa-dosana nari. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna gedang-gedang wari. Haleluya. Mari ertoto kita guna Kata Dibata i bas berngi sempatken pekan penatalayanen enda. Dibata Jahwe, Dibata si mada kerina isi doni enda. I bas berngi si pempatken pekan penatalayanen tahun 2021 enda, enggo ka kami banci pulung i bas kebaktin kami. Mari ngerana Kam, gelah banci iergaken kami waktu-waktu si ibereken Dibata man kami. Gelah alu bage seh pagi paksana, pang kami ngatakenca, kami enggo makeken kerina waktu e guna kemulian Dibata, bage pe guna kiniulin kerina tinepaNdu. Ngerana dage Kam, sebab kami karinana enggo sikap megikenca. Reh kami arah AnakNdu Tuhan Yesus Kristus. Amin. Senina dingen turang kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, Kata Dibata i bas berngi si pempatken enda ibuat i bas Kitap Pengerana bindu 3 ayat 11 seh 15. Kitab Pengerana bindu 3 ayat 11 seh 15, Kata Dibata nina bagenda. Ia nge si mereken kai pe i bas paksa si payo. Ia nge si mereken man banta kerincuhen lako meteh warinta si pepagi. Tapi la pernah iberekenNa man banta kepuasen lako ngertiken perbahanenNa. Kueteh maka la lit si terulin man banta si katan ersenang-senang janah ngenanami kesenangen kegeluhen enda asa umur geluhta. Kita kerina banci man dingen minem janah ermeriah-meriah ngenanami kerina ulih latihta. Kerina e pemere Dibata kap. Kueteh maka kerina perbahanen Dibata tetap rasa lalap seh rasa lalap. Manusia sitik pe la ngasup ngkurangi ntah nambahisa kai si ibahan Dibata e. Bage perbahanen Dibata, gelah malang kita man baNa. Si jadi genduari pe si jadi pagi nai pe enggo jadi. Dibata nge si njadikenca kasa kai si enggo jadi janah jadi ka pagi mulihi. Mejuah-juah man banta kerina, kam kerina turang dingen senina kekelengen Tuhanta Yesus. Malem dingen meriah ukurta, i bas berngi si peempatken enda, banci kita pulung lit i bas mejuah-juah. Bage pe, salam sehat man banta kerina, i bas situasi genduari paksa, tetap kita ngataken bujur man Dibata. Tahun si mbaru enda, tahun 2021, enggo ka banci kita itaruhken Dibata. I bas tahun 2020, 7 bulan kita bergumul ngenanami COVID-19. Janah enda enggo ka kita seh 10 bulan ngenanami enda, e maka aru erbera-bera pusuh, tapi la erbanca kita ngadi i bas melewati wari-wari enda. E maka erpengarapen kami man banta kerina, mari kita ermeriah ukur, tetap sukacita, ermeriah ukur, semangat kita. Sebab ikataken, hati yang gembira adalah obat, namun semangat yang patah keringkan tulang. I bas kitab Kuan-kuanen bindu 17 ayat 22. Wari-wari enda tentu nderbi nge siakap, sinanami, silewati. Tapi genduari enggo ka kita pangke, enggo kita mbelin. Enggo ka kita seh ngenanami keleng ate Tuhan. Wari-wari enda la kal ndekah, kentisik kal sinanami doni enda. I bas Masmur bindu 103 ayat 15 seh 16 ikataken, uga manusia ikataken bagi bunga ntah pe rumput. I ja erbunga ia erpagi-pagi, tapi reh angin ngembusken ia, seh maka ia masap, lanai lit si ngidahsa, si nesesa pe. Kentisik wari-wari si ibereken Dibata man banta. Lit telu pengertin kerna wari ntah pe waktu, e me kronos. Kronos e seri ras kronologi. Kronologi ertina perubahan dari waktu ke waktu secara kronos. Berhubungen ras menit, jam, wari, bulan ras tahun. Janah ia berlalu. Jadi enda hanya rutinitas kronologis. Si peduaken e me kairos. Kairos e me waktu yang berharga, yang harus dimaknai, harus diisi alu si mehuli. Sebab adi enggo lewat waktu e, lanai banci siputar kembali. Kairos ngerana soal kesempatan yang berharga, opportunity. E maka harus siisi. Berbeda ndai ras kronologis, tapi kronos yang hanya berlalu tanpa dimaknai dengan arti yang bermakna bagi kita. E maka si petelu ikataken aion. Aion enda e me waktu yang panjang antara Alpa dan Omega. Nande bapa turang senina, i bas invokasiota ndai uga nande Yesus mendesak Yesus guna ngelakoken mujizat. Tapi mejile kal jabapen Yesus, "Langa seh waktuku, nande." Adi bahasa Indonesia kataken, "Hai perempuan, waktuku belum saatnya." Tapi menarik kal nande bapa turang senina, i bas situasi genting, emergensi, si sempit e, antara sukut si mada kerja kehilangan muka. Tapi bas waktu yang sempit e, tumbuh kiniteken nande Yesus, e me Maria, guna mendesak Yesus, mindo man Yesus, gelah ngelakoken mujizat. Tapi anum pe itulak Yesus alu ngataken, "Langa seh padanku, nande." Menarik i jenda nande bapa turang senina. Maria, nande Yesus, ngataken man anak beru bas kerja erdemu bayu e, "Kai kari katakenna, lakoken." E iman yang luar biasa. Di dalam keterdesakan waktu yang sempit, nande Yesus mengubah kronos menjadi kairos. Alu ngataken man anak beru si mada kerja demu bayu e, "Kai kari suruhna, lakoken." Padahal Maria enggo itulak oleh Yesus alu ngataken, "Langa seh padanku, nande, langa seh waktuku ngelakoken mujizat." Tapi nande Yesus memakaiken kronos ndai menjadi kairos, alu ngataken man anak beru, "Langa, ikuti kai si ilakoken, si isuruh Yesus." La ia ngadi i bas kesukaren, kesesaken, tapi idesakna jalan terus guna ngelakoken, mengenanami mujizat Tuhan. Kai hasilna, nande bapa turang senina? Ketika kita mengubah kronos menjadi kairos, hasilna e me lau berubah jadi anggur. E si pemena. Si peduaken, lau si enggo iubah jadi anggur ndai lebih ntabeh asangken anggur si enggo ibereken man kerina temu e. Tradisi kalak Jahudi, anggur yang terbaik diberikan dahulu, baru yang tidak baik. Tetapi mujizat kronologi berubah menjadi kairos menyebabkan anggur semakin ntabeh, semakin enak, semakin manis. Si peteluken, iman nande Yesus, si sukut si mada kerja, la kemalun, la tercurna. Nande bapa turang senina, mari i bas waktu-waktu si ibereken Dibata man banta, sipakeken kerina menjadi kairos, bermakna, lit ertina. Sebab wari-wari e, wari-wari si la mehuli, wari-wari e adalah jahat. I bas 2 Petrus ikataken i je, nande bapa turang senina, waktu Tuhan beda ras waktu manusia. E maka, labo siangka kai sura-sura Dibata nandangi kita. I bas erbage-bage ibereken Dibata man banta kesempaten, mari sipakeken. Paulus ngatakenca, "Hidup bagiku adalah Kristus, tapi mati adalah keuntungan." Berarti Paulus enggo makeken waktu-waktuna alu payo, bukan kronos, tapi kairos. E maka mari sipakeken waktuta, sebab man banta sada wari man Dibata 1000 tahun, 1000 tahun man banta sada wari man Dibata. Berarti waktuta sangat terbatas. E maka ndai nina i bas ogenta ndai, bas 2 Petrus bindu 3 ayat 8 seh 9 ndai, "Pakeken kerina waktu-waktu si lit i bas kita guna kemulian Dibata. Nehi kerina sura-sura Dibata, kita jadi berkat man kalak si deban." Tahun enda ikataken tema tahun gerejata e me pemuda menjadi berkat. Mari siajari anak-anakta gelah kerina waktu-waktuna guna mpermuliaken Dibata. Selanjutna ikataken ndai, jera kita i bas dosa-dosanta. Megati kal mamang ateta, engkai maka kalak bandel, kalak erdosa, balagais, la mate-mate. Sementara kalak si tutus atena erdibata enggo ka idilona. Tetapi kami ngatakenca, lit dua hal engkai maka langa idilo Dibata ia. Si pertama, waktu man bana guna bertobat, jera i bas dosa-dosana nari. Si peduaken, waktu man bana guna menyaksiken kemulian Tuhan, kiniulin Tuhan man isi doni enda alu bersaksi. E maka mari sipakeken waktuta guna bersaksi, nuriken kerna kiniulin Tuhan. Lit pagi waktuna lanai banci babahta enda bersaksi betapa hebat, betapa dahsyat Tuhan i bas kegeluhenta. Senina dingen turang kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus, ndai i bas kitab Pengerana enda si nuliskenca sekalak raja si berhikmat, si penuh dengan kebijaksanaan, Salomo, ngataken man banta maka, mari kita muji Tuhan, ngakuken otoritas Tuhan. Ate-atena kai atena iberekenNa man banta. E maka lit lagu ngatakenca, "Suka-sukamu Tuhan, suka-sukamu Tuhan." Ate-ate Dibata. Sebab Dia e me Dibata si berotoritas. Ia si mereken kerina man banta i bas waktu si payo. E maka mari si bersikap kita ngaloken pasu-pasu idur Dibata nari. Sebab rejeki labo waktu kita erdahin reh. I bas Masmur bindu 127 ayat 12 ikataken, rejeki ipeseh Dibata man banta waktu kita tunduh. E gelah ola kari meganjang ukurta, lit materi bas kita, lit buat-buatenta. I bas Masmur 127 ikataken ayat 2, rejeki man banta ibereken waktu kita tunduh. Genduari jelma, i bas ukurna erbera-bera, i bas Covid-19 enda, mat lanai tertunduhken pe. Tapi mari sijaga kesehatenta alu beristirahat 7 seh 8 jam, guna i je sialoken pasu-pasu Dibata. E maka mari la terangkaita sura-sura Dibata. IberekenNa man banta si terulin. Sura-sura Dibata nandangi kita e me sura-sura si mehuli. Saja ngenca iberekenNa man banta i bas exact time, waktu yang baik, waktu yang boleh kita terima dengan benar. Sebab megati kal la bereken Dibata man banta jawapen doa, erkiteken banci berubah jadi kesombongen, kiniganjangen ukur. E maka iberekenNa i bas waktu si pas, si cocok, si mehuli. E maka waktu kita ertoto, kataken man Tuhan, "Ate-ateNdu Tuhan, katawari iberekenNdu." I bas berngi si peempatken enda, tema si ibereken man banta, paksa si payo. E ertina Yom Yahweh, waktunya Allah, waktu Dibata. Kita hanya mindo muji dingen nggeluh i bas Tuhan. Lit paksana kari ibereken Dibata man banta bagi si ngena ateNa. Labo bagi si ngena ateta. Harus sipahami, nande bapa turang senina, bas berngi si empat, bagi si ngena ate Tuhan. Anak-anakta megati bagi si ngena ateta, padahal bagi si ngena ate Tuhan. Jabuta ateta bagi si ngena ateta, padahal bagi si ngena ate Tuhan. O Moria, perbulangenndu atendu bagi ate-atendu, situhuna la banci, bagi si ngena ate Tuhan. O Mamre, ndeharandu atendu bagi atendu, lang, bagi si ngena ate Tuhan. O nande bapa, anak-anakndu bagi si ngena atendu, tidak, bagi si ngena ate Tuhan. O anak-anak, bapandu nandendu bagi ate-atendu, tidak, bagi si ngena ate Tuhan i bas paksana. E maka, i bas pekan penatalenta enda, mari kita kerina banci ngenehen uga keleng ate Tuhan, uga kita ermeriah ngenanami kerina ulih latihta. Kerina e pemere Dibata kap. E maka i bas kerina kai si nikmati kita, bersyukur kita. Bujur Tuhan, iberekenNdu nga tahun 2021 enda man kami. Bujur Tuhan, iberekenNdu nga man kami kesehaten i bas pandemi COVID-19 enda. Bujur Tuhan, enggo sehat teman-teman kami si terpapar selama enda. Bujur Tuhan, iberekenNdu nga man kami guna banci menikmati wari-wari si berekenNdu man kami. Em, uga kita makeken waktu si payo e. Sebab lit pagi waktuna, adi i bas kitab Pengerana enda, lanai banci kita erkai pe. Janah kai pe pagi labo sibaba ku Dibata, kecuali mahkota surgawi. E maka mari sipersiapken dirita guna i bas perubahan enda, waktu enda, sipakeken kerina, sebab wari-wari enda ikataken e me wari-wari si jahat. I bas Epesus bindu 5 ayat 16, la mehuli wari-wari enda, e maka arus siisi alu kesaksin, erdalan ras Tuhan, pengajaren i tengah-tengah jabuta man anak-anakta, gelah ia pe pagi tetap banci jadi rudang-rudang kegeluhenta. Terlebih tahun enda bagi kai ndai kukataken kami, enda me tema tahun gerejata, pemuda menjadi berkat. Harus sididik anak-anakta alu Kata Dibata. Lit pengajaren Kata Dibata i tengah-tengah jabuta. Lit pengajaren budaya man anak-anakta. Lit pengajaren kerna kegeluhen man anak-anakta. Gelah alu bage malem pagi ateta, panjang umurta, mejuah-juah kita. Kuakap e nge perekenta, sebab keselamaten enggo ibereken Dibata. Enda harus siperjuangken, gelah seh pagi dua, telu, empat kesunduten anak kesusurenta pe muji-muji Dibata. Terpuji gelar Dibata, mari sada tabat pertoton. Bujur Tuhan, enggo ibegiken kami kataNdu. KesahNdu si Badia e sipepanken kataNdu e man kami kerina, guna ngasup kami ngangkaisa dalankenca bas kegeluhen kami tep-tep wari. Terpuji termulia Kam Bapa, reh kami arah AnakNdu Tuhan Yesus Kristus. Amin. Mari siakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen bas belang paksa doni enda, ninta dage sekalak-sekalak. Aku tek man Dibata, Bapa si la sibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, Anakna si tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nggeluh nari, si so keleamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana perentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, pertelu wari e bas si mate nari, nangkih ku surga, perkundul arah kemuhen Dibata, Bapa si la sibar kuasana, janah reh Ia pagi, meranaken si nggeluh ras si mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Senina dingen turang, sikataken bujur man Tuhan. I bas kita enggo banci megiken Kata Dibata dingen pe ngakuken kinitekenta kerina, e maka genduari ersikap kita guna ngendesken persembahen. Bas kita ngendesken persembahen, Kata Dibata nina man banta, "Man kalak si engkelengi Aku, Kubereken kebayaken melala, rumahna Kudumi alu erta-erta si meherga." Ihir kita ngendesken persembahen si puji Tuhan arah Kitab Ende-endenta paras 20. Asa geger ras kengasupen, kami nehken persembahen, endesken kami bandu Tuhan, alu dem keriahen. Ajari kami ngergaken talenta ras kiniliten, arah ukur ras perbahanen, Tuhan ipermuliaken. Ue tuhu kami aloken pasu-pasundu, o Tuhan, kelengNdu igejapken kami, tampak si negu kami. Ajari kami Tuhan ipermuliaken. Mari radu ras kita ertoto i bas toto persembahen bage pe sapahen. Tuhan si masu-masu persembahen si enggo ipesehken kami, bahanlah e bagi bau si merim bagi si ngena atendu. Pasu-pasu kerina bapa, nande, turang ras senina, i bas berngi si pepatken enda si enggo nehken persembahen. Pasu-pasu kegeluhenna, pasu-pasu jabuna, pasu-pasu pendahin, usaha, jabaten, secara khusus pe i bas situasi enda, pasu-pasundu kesehatan kami, gelah kami banci imun, bersemangat, dingen pe banci keluar sebagai pemenang i bas situasi bagenda rupana. Terlebih pe pemerintahen kami enggo ka mbagiken vaksin, enda pe pasu-pasu pemerintah kami, khususna Departemen Kesehatan ras kerina perangkat, guna banci enda menyebarken, guna banci vaksinisasi man kami kerina. Anak-anak Tuhan, khususna kami tengah-tengah gereja kami, klasis kami, ikut berpartisipasi, mendukung, gelah banci enda memutus mata rantai COVID-19. Berkatindu dage kami. Bapa si Mada Kuasa, ertoto kami, gelah kami kerina anak-anakndu ngergaken waktu si lit, si berekenndu man kami, guna bersaksi, guna ngakuken kerina salah lepak kami, seh maka kami pe badia bagi Kam Dibata si Badia. Ajari kami, Tuhan, makeken waktu-waktu si lit i bas kami, sebab waktu-waktu enda waktu-waktu si jahat kap. Sebab Iblis e me ndarami waktu kami lengah, waktu la kami makeken waktu si meherga e, reh ia guna mbiar-mbiari kami, guna ngolang-ngolangi kami jumpa ras Kam si Mada Kuasa. E maka ajari kami kerina anak-anakndu, menaken awal Januari enda, pekan penatalayanen enda, seh pagi tande tahunna, hidup kami hidup ras Tuhan, ngelakoken si ngena atendu gedang-gedang kegeluhen kami. Pasu-pasu kerina perpulungenndu gelah tetap malang man Tuhan. Anum pe genduari mbue perpulungen kami erbera-bera pusuh, i ja kin Tuhan e i bas COVID-19 enda. Situhuna Kam e me Dibata Imanuel, Dibata si enggo tading i bas kami alu KesahNdu si Badia, si mbereken man kami roh keyakinen, pengharapen, keberanian, labo roh ketakuten, tapi roh keberanian. Tapi ajari kami, Tuhan, i bas situasi enda guna menjaga prokes, hidup berhikmat, hidup menjaga jarak, hidup uga kami pake masker ras cuci tangan. Nggeluh kami guna merawat tubuh kami, sebab tubuh kami enda me rumah pertoton Tuhan si harus irawat kami, e me persembahen si ngena atendu, Bapa si Mada Kuasa. Bapa si Mada Kuasa, kerina kami kemahen Tuhan, pertua diaken, pandita, Tuhan si masu-masu, gelah kami berkemenangen. Ntah lit i bas kami kerina kemahen Tuhan, pandita, pertua diaken, emeritus, bage pe ngawan ni perpulungen si terpapar COVID-19. Mari i bas gelarNdu, Tuhan, hadir Kam man bana mbereken kesembuhen ilahi. Tambar si pankenna pe, tenaga medis, dokter, kerina si ibereken man bana guna kesehatenna, jadi alat kesembuhen Tuhan man kekelengen kami si sangana genduari idenden kuasa pinakit. Bage pe ertoto kami man petugas kesehatan, Kam si masu-masu gelah ia pe banci ijagaina dirina. BPMR kami pe, Tuhan si masu-masu, gelah ia pe banci iaturken pelayanen i tengah-tengah runggun kami karinana. Terpuji, termulia Kam. Enda me pertoton sapat kami, persembahen kami, sehken kami man baNdu arah Anak ni Tuhan Yesus Kristus. Amin. Sipuji Dibata i bas Kitab Ende-enden 181, Si Gedang-gedang Geluhku. kita bas pertoton Tuhan ninta dage ras-ras. O Bapa kami si i Surga, gelarNdu iperbadia min. Reh min kerajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi i Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi min kami salah kalak kempak kami. Ola bo Kam kami bas percuban, tapi olangi kami si jahat nari. Sebab Kam kap si mada kerajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Berkatlah dalani tep-tep paksa si ibereken Dibata man bandu, setia dingen malang man baNa. Sebab Ia ngaturken si mehulina, si jadi gegehndu alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam, siang ayo Dibata ersinalsal i bobondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Salam mejuah-juah man banta ras salam sehat.